daiv nawb. Tus ywj no mas tus ywj muaj daiv keej tshaj plaws. Muaj ua qau, rhuv ncaws ne. Ub, Daiv dim nawb, daiv dim nawb, coob kawg nawb. Ntshai mas nyias khiav nyias tag li. Dim mas tsam no mas tim xyov cas li. Tsaus ntuj thiaj muaj tau los cas li. Dab tsi mas tsis ntshai, tab mas daiv mas ntshai tshaj plaws tiag na. Tam sim no mas nyuaj li xwb lauj. Saib tus no seb ua cas ua na. Lab tus hub sub. Ub, kom ua dlav dliv los. Zoo zoo. Tsam no mas khiav tsis yuav khaus li xwb. Tsis tau rhu hlo lub kab. Yuav 9. Yuav 9, yuav 9. Tsuab tau dev. Zoo no ho. Saib ntawd, xwb fwj muaj daiv na. Zoo li cas li. Koj lub ntsaws tsuag ruaj xwb fwj. Tshuav cooj, qheb muaj cov nrov, tes cov nrov keeb. Ntau tus lawm. Them muaj dlaiv laug. Tsis yuav rau tsho, hnab tog rau tog tsho muaj dleb twb tag kis. Txawm deb kawg, ob tag quaj hauv suab. Tsis tau paub tau. Tag nkag. Qhov rooj kom loj me ntsis saib. Ub, tau niag chav ntawd tiag yog. Txhob toj niam toj ncaij nyuag thaib dlaus. Paj hlawv lug. Tsis nas to thiab. Liam nyuag qhwv na. Yau cuag li as. Tus niam yau kawg. Ub, diam xi. Khiav mas pawg yem. Cov koj tsis lug. Ok. Ub, tib lawm. Koj tuag. Ub, cas tsam no. Tej tuag li. Nim no yeej mas yim lag lub tag hlo. Tau lub kev los lub. Tshuab tus nyuag yau yau, tshuab tus nyuag yau yau ke. Ob peb thawj. Ub, tu kawg na. Zoo me tub. Tau lawm. Tam no ces tshuav lub toj loj tsawv pem xwb. Lub nciab xwb. Muaj na, muaj tau zoo li cas na. Ob neeg li. Lub taub mas kuv xav mas yau kawg li. Muaj daim no mas thiaj txhaum, muaj tau, raws tau. Taub loj kawg. Loj ntseeb xwb sav. Yog tseem ua sau koj tas. Plaub, rau, yim, 10, 11 tus. Zoo li no xwb es. Xub no tej thaum los 16 twb yog ne. Loj tsawv thiab. Ntxiab tag me tshaj lawm. Yog cov ob, tsis yog cov ib.